Эфирехь ю Маршо радио. Вийначу Белхароев ИбрехӀиман гергарнаш а, Суфьян-шайх Белхароевн тӀаьхье а шайн лидер вийнарг схьалаха дагахь бу. Байначу беттан тӀаьххьарчу буса ша вехачу хӀусамна гена доццуш герз тоьхна вийра Гоьваьлла юкъараллхо Белхароев ИбрехӀим. Иза чохь волчу машен тӀе масийттаза герзаш диттинера. Йинчу чевнех хьалха ца велира 46 шо долу Белхароев. 30 дӀасалелош хилла 28 шо долу Аушев Або дарбан цӀийне кхачийра. ГӀалгӀайчоьнан я прокуратуран а, я чоьхьарчу гӀуллакхийн министраллан сайташкахь бина цхьана а кепара хаам бац хиллачу зуламах. Делахь гӀуллакх таллар тесна дуьтур ду олийла дац, хӀунда аьлча меттигерчу талламан комитетан куьйгалхочун хьалхара гӀовс БелхароевгӀеран цӀийнах ву, юстицин инарла-майор Белхароев Ӏусман. Вийначун гергарчара видеокхайкхам бина меттигерчу бахархошка, шайн стаг а вуьйш, цуьнан шофер лаза а веш зулам динчех нагахь цхьа информаци тосалахь, айкхдовлар доьхуш. Шаьш шайггара таллам бира боху цара оцу гӀуллакхан, амма шайн стаг вен бахьана ца карийра, чӀагӀдо цара. ХӀетте шаьш кийча ду, дӀахьедо гергарчара, хӀара даьллера шун стагера аьлла, хаам бан луучу хӀоранга а ладогӀа. Нагахь цхьа бух болуш иза вийнехь, гечдан кийча а ду шаьш, боху БелхароевгӀара. Ткъа дӀахьедан дацахь, шайн тайпана стаг вийнарш схьалохуш гӀо доьху БелхароевгӀара. 30 миллион сом кхайкхийна цара айкхваьллачунна. Ша ву куьг бехкениг аьлла тамаш бу цхьа гучувалахь, хӀунда аьлча БелхароевгӀеран тукхамо ца дуьту шайна динарг. Белхароев ИбрехӀим вийначу шолгӀачу дийнахь цуьнан цӀийнах болу нах Аушев Мухьаммад вен гӀоьртинера. Ша Аушев ву бохуш Ӏораяьккхинчу аудио тӀехь цхьана стага чӀагӀдора, Белхароев ИбрехӀим ша вийна аьлла шеконаш кхоллаелча, цуьнан гергарчу нахера кхерам кхаьчна шега бохуш. Иштта цо доьхура АушевгӀеран некъе шена тӀехӀиттар а. 2016-чу шарахь вийначун кӀело йина аьлла бехке винчу Аушевс ши шо даьккхира набахтехь. Амма бехк тӀе ца лецира цо. Шайн вежараллин юкъахь динан лидер ца хиллехь а, шен да Белхароев Султан кхелхинчул тӀаьхьа нуьцкъалчу ГӀалгӀайн БатӀал-Хьаьжин тӀаьхьенан хьалханча хилира вийначу ИбрехӀимах. Барт болуш, шайн интересаш Ӏедална хьалха а, къоман ламасташкахула а ларъеш бу бохуш репутаци ю БелхароевгӀеран вежараллан. Къадири тӀарикъат дуьххьара а, ша цхьаъ бен доцу гӀалгӀайн суфин вежаралла вовшахтоьхнарг Белхароев БатӀал-Хьаьжа ву. Нохчийн шайх Кишиев Кунта-Хьаьжин лархо хилла ву иза. Белхароев БатӀал-Хьаьжа веллачул тӀаьхьа церан вежараллан тобанан куьйгалла латтадо шайхан тӀаьхьалоно. Кхечу тайпанашкара зуда а ца ялайо цара, йишайниг цаьрга дӀа а ца йохуьйту. Материал оьрсийн маттахь яздинарг Белалов Мааз ву, гочйинарг Димаева Лиза.